Sei hei World Sight Day samei lam khou latkaeng khat kanei nai salou ni e. Hina World Sight Day samei tabui cho sa tei thu World Sight Day hei WHO akhatnina Blindness Control Program ruina sinmei tingkum tingkum khou every 2nd October khou every year anu hei kha sw e. Tabui World Sight Day observe sw e mei hei. Kumna mei tuang importance ruina tabui cho sa tei thu, tau kandih khou nai bammei, kandih sa khou thu anu India khou nai bammei mik howsimei akhatni blind swmei guay hei, hei guay tei awareness tinai khang twmei tuang aim swna mei every year 2nd October khou anu hei katuang celebrate sw tuang e. Kumna mei hei tingkum pum theme akhat khat nai e. Kumna sei kum tuang theme ruina Love Your Eyes twmei theme khou the sei kum ruina. Kumna hei tei kumna theikum, kumna thei karey kum tei Love Your Eyes for Children twmei nai the. Kumna Love Your Eyes for in Workplace twmei ni theikum tingkum tingkum kum nai kan e. Kumna sei kum tuang thu Love Your Eyes twmei khou the. Kumna mei tuang importance hei tukum pi zaeng cho sa tei thu mei hei masei hei mik hei, mik twna sa tei masei hei tina section mei tina ganvmei e. Heikummei zaeng kha ruina mei ta hei masei ruina thay hian khang, kumna care sw hian khang twmei tuang zaeng kha rui mei hei every year masei hei thay bam sina remind sw dana bam khang twna mei hei World Sight Day hei celebrate bam tuang e. Kumna mei tuang main aim thu first khou swna reymei khou swna katuang first aim ruina to create awareness ni, awareness masei hei thay bam sina hei tei remind sw dat khang, kumna thay makmei guay tei thaylou khang, mik hei adi importance sw e twmei tei masei guay tei hei thay khang remind sw tuang e. Kumna second point ruina katuang hei mik hei anu hei kumna care sw khou cho, how to love our eyes twmei tuang hei mei akum akummei tuang thiak sw the, anu hei mik hei gayna bam ma cho twmei tuang hei anu thay chamlou khang twna mei ruina khat second step the. Kumna hei tuang hei main objective hei aniu hei hospital khou ni sw e, kumna baihmei clinic thiam thiam ni sw, optometrist anywhere mei hei mei kaguayna mei hei observe sw o twna sa tuang the. Kumna mei hei free camp swmei nai the, hospital khou rui lecture tiimei nai the, seminar swna mei peyna kum gang the. Kumna mei hei akummei thiak swna mik hei tigay khou twmei ni peyna important khat the. Kumna anu hei main swna ta hei World Sight Day khou sa bammei leina kasaek important swmei nai e, leina hei first khou swna India khou peyna taw anu rui taw sw bammei ni blindness khou main causes naimei cataract twmei khat the. Kumna next khou ruina glaucoma tw bammei khat the. Kumna third khou ruina diabetic retinopathy. Kumna fourth khou ruina taw age related macular degeneration. Kumna fifth khou ruina khat the, anu tuang refractive disorder, spec, anu tuang spec darkar naimei ni. Hei the main causes of blindness. Kumna India khou taw hei roughly zauc gang pi kang khou masei hei around 5 billion daw gay hei blind swna nai e the taw taw hei. Kumna around 70 million ruina mik how tu how tiki mik tei normal standard ta mik hei tabui vision hei less swna rawna bammei sa e. Kumna mei guay tei cover up sw khang hei World Sight Day hei ruina masei guay tei tat ta lena, mei tei masei guay tei hei rakha sw khang na thu promote sw khang, kumna awareness tinai khang twna mei peyna sw bam tuang e. Kumna aniu hei mik suai e samei kummei kan khou thay khou sa tei thu anu rui general term khou thu mik suai e sa tei ai mik how e, mik howmei samei ruina mik suaimei twna kaw e. Kum cho tiki mik tuang symptoms guay sa gang e tei thu mainly sa gang e thu mik howsi how gaymei ni na mak ge, mik haengmei, mik kasumei, mik thakmei, mik dui patmei, akhatni kum sa khou cho mik hei suddenly how makmei, mik hei pochei hei na double double how gangmei. Kumna hei pi sumei pi bammei, mei tuang mik tuang mik ryanra samei symptoms sin themei hei. Kumna anu rui howmei how makmei khat ta una lana mei symptoms guay nai the sa tei ai mik suai the samei aniu hei thay nuh the. Kumna hei symptoms guay hei anu hei kumna amik hei tigay khou sa tei thu first and foremost anu sw nimei ruina regular eye checkup swmei darkar nai e. Anu rui howmei how makmei tina mak nga. Kumna regular eye checkup hei anu mik howmei tian how makmei tian every year once a year thu mik hei checkup sw leng khou guan ni de. Kumna mik lena naimei khou thu kanu thei lena 6 month check swmei nai, 3 months swmei nai. Tiki normal masei ram khat sw makmei mansei sina anu mik lung khou thaymei lena hei peyna nai, hei kummei zaeng khou ruina anu hei regularly normal masei sina every year tingkum khou check sw leng khou guan nina de. Kumna hei tang khou anu ruina mik hei gayna lou khou sa thu kummei tuang next rui aniu tuang diet hei tiam tiam tu ti thei amik hei gay mak cho twmei ni masei peyna thanmei lat khat the. Kumna mei tu zangmei hei mainly aniu tu zangmei hei vitamin A, C le E hei peyna darkar nai the. Kumna hei kummei tuang chinza khou nai bo tw pi kan khou aniu tuang green vegetable le aniu tuang fruits kummei khou peyna nai the. Ni kummei guay aniu tu suina tulou ni nai e. Kumna mik tuang vitamin kummei ti tu ngammei sa ta mik tuang vitamin mei zaumei guay ta multivitamin tei mara mara khou lana tulou ni nai e. Kumna hei tang khou next ruina Aniu ta sa bammei, khat the. Aniu ta most commonly samei digital eye strain swmei ni mpeyna common khat the. Alau the, gandaw the, taanv taanvmei the ni. Kumna hei guay hei aniu kumna avoid sw khou sa thu taw galau guay ta thu sa thu nuh pi khou, galau guay ta thu phone le screen ne tei sin mak pi ta the. Kumna aniu rui taanv bam khou, samei thu working men and women khwan e the, office khou masei khwan e the thu laptop, phone sin mak thu nuh mak khe. Mei sin pi kan khou katuang system khat nai e, akumna mik suai mak nga taanv ni taanv nuh khou sa thu 20-20 rule twmei khat nai e. Mei rule e tabui cho sa thu 20 minutes aniu hei laptop screen zauclou kani sa thu 20 seconds gap khat nai kha ni, mata khatna mik tanguina ni rak pana ni ni. Kumna 20 rang khat rina 20 meter dumei puat khat zauc pi ta e. Ni, after 20 minutes of work, 20 seconds gap tiilou tho, gap tiilou tho tang lina 20 meter, na 20 meter dumei puat chei khat zaucna mik relax sw dana zaucna sw ni tuang e. Kumna hei ru khou ta rina aniu tuang eye drops nai the ni, aniu tuang ta mik dry swmei tuang strain tiiraumei khang eye drops guay ni marak marak use sw ni nai e. Kumna hei tang khou safety at workplace twmei khat nai, safety mainly outdoor work nunc khang the de. Outdoor taanv bammei guay hei rui kum bo sa thu nei hei aniu tuang nei khou sa UV ray hei mpeyna mik khou suai e, mik ta mpeyna harm sw e sa pi ta the. Kumna UV ray hei mainly sa cornea ta ni effect sw e. Kumna mik kalung khou aniu mik khou, taw hei ngauthuang cataract sa bammei ni kamei rina, tabui develop ti sw e. Kumna retina khou ni kamei rina effect ti nai e. Kummei zaeng khou rina outdoor taanvmei guay hei nuh e tei thu protective ni glass kha use sw pi ta e. Kumna sunglass hei aniu hei kum use swna thayna swm gay the tiki sunglass khou ai sa nimei khat rina sunglass hei UV protection ni zaumei sunglass nina de, chumna dark shade naimei thu gang mak ge. Hei, black glass with UV protection nai kani sa thu aniu outdoor taanv bam sina mik khou tuang effect, side effect hei tina kamei rina ni safe sw the ni. Kummei zaeng khou rina use sw ni nai e. Kumna baihmei tuang aniu, taw hei labour taanv bammei nunc guay sa thu kummei guay rina aniu tuang ntan ruammei na the, taw cement taanv taanvmei the, bricks taanv taanvmei the, kummei protective eyewear swna ni mei hei use swna kanu hei runna taanv taanv ni ne. Kumna mi hei suai tang kani thei thu mei kasiam dammei hei aniu kasiamna tigay bam de sina normal le thu gang tang ngam mak ge na se. Kumna nuh pi khou thu kabiu mak khang, aniu rina amik kabu tang the tigay bam suang thu mei kabu mak khang twna ni safe swmei mpeyna gay e. Kumna sei tuang World Sight Day samei nunc khou ai rina sa hatlou da nimei rina aniu mik hei, gay bam ni si bam ni kan do every year ni mik hei check sw tan talou khou, kumna protective wear use swlou khou, kumna taw darkar nai e sa tei thu taw mainly taw diabetes naimei mpeyna frequency bam tuang the ni. Kumna diabetes naimei patient guay thu howsi how gay bam kan do, kanu thu tingkum 6 month naimei the every year hei ni check sw tan tan ni ne. Plus taw hei, aniu tuang tabui, BP naimei nunc ni mei the ni, hei nunc guay ni check sw tan tan mik hei aniu safe sw khang, alau ni kan do, gandaw ni kan do, them thau taanv taanv bammei kan do ni. Kumna aniu hei mik hei gayna lou khang, mik hei gay kani sa thu aniu hei, aniu tuang taanv taanvmei nunc gay the, aniu tuang taanv tuang sa productivity ni hian ti se ni. Galauna sina example sa pi kang khou, taw hei galauna sina mik suai pi kang khou kanu hei na tuang mark si raw de sama how na how mak khe, how makmei lu hei mik strain nai twna rik pani mak khe. Kum zaeng khou mik hei how suina how kan thu lairik ni pani pan the, kanu tuang output ni gay mak the, mark si phang gayna gay pan the. Kumna hei tang khou aniu tuang taanv taanvmei guay sa office school mei guay khatni kan do, khatni kan do, mik hei gay kani sa thu aniu tuang extra ni taanv nimei tuang limit khou rui hian ni taanv ngam the. So overall aniu tuang life khou nina mpeyna kamei rina, rang khat sw the si, tii ryanra mak khe. Kumna aniu tuang taanv tuang output productivity ni tihian the. Kumna aniu hei taw kandih tuang how gaymei tei ni kum zauna hei kum mik hei, siksinna gayna check sw tan tanna lou khang darkar nai e twmei la de sa na.